Pośledził. No toż mamy, a tak na isto co my mamy? Ja wiem, co we łoński wtorek był śledź. Teraz to jeszcze bocza, pamiętam, chociaż jakieś tam czarne dziury, wiecie, w tym moim Filipie mam i też mi się już uprącli one i no jak to szło dalej. Śledź, harynek, a można to i kaper był, ostatki, popielec. Ludzie, chyba mi się już wszystko teroski pomedlało. Moja starka zawdy go dali, co we ten harynkowy wtorek dziobał styrcy blank za dźwierzami szynku, knajpy, kaczmy, ty od Pietra i od Marka we Chorzowie też. I akurat szkryflo wszystkich, którzy dopiero o 12 w nocy wylazują ze bigla, ze balangi. I nie dziwota, co już we XVI wieku jeden Araber godał jemu sultanowi, Sulejmanowi II, i że Poloki bez zima dostawają ptoka, fimla i festelnie bez ten karnewal wariują, podwiel im kapelonek, nie posuje hasiem palicy. Kiedy to hasie dopiero leczy wszystkie te ichnie głupoty. No ale co tam, nie będziemy się takimi jakimiś Araberami tropić, styknie co powia i że od starego pierwi go dali tako powiarka. Podali ci tako fajno, gryfno powiarka. Zapust smutny, post wesoły, będziesz hopie bez rok goły. No i bez tuż, co by nie było, nikiej we tej powiarce, musielibyśmy wszystko na łopak zbajstlować. Teraz ino, co nie każdy człowiek poradzi zahaltować, poradzi zabrynzować ze tymi harynkowymi kupotami. Ja, teroski coś ich mi się jeszcze teraz kibelące. Jakoś ich we ten wtorek sprawił, jak się ze 4 harynki solone i jednego żywego kapera, takiego richtig srogiego, fetownego karpca. I to się wszystko ludzie napoczło. Brajdził jak te harynki do Ausgusa, nalał jak do rantu wody, co by one dobrze się wytoplali. I no, co tam nie skorzy kuknął, to zawdy we tym Ausgusie wody nie było. Słepali ta woda, choby mój kamrat byno gorzoła u Pietra, aż tej cwanzoli, że nie słepie, a bo one ci co, nie wiem, cięgiem, że dolewał, a sam już zaś blank próżno. Dopiero świekra mi powiedziała, co chrupa raj nie wraził, ale ty co sobie musiło wszystkim pamiętać, kemo na głowie i staro, i świekra, i harynki, i jeszcze kapera bewaty wannie. I ostuda napoczła się od tego kapera. Tak jakoś byłem po pierwszej albeczce, wiecie, człowiek musi ci się jakoś dziebko z kozi na ta śledziowo balanga narychtować. Kiedy ci do mnie przegodą ludzkim głosem ten karp. Ludzie, zlęknę się nikiej stodiosku, bo to przeca nie wilio i no zapustny wtorek, no ale też zaroski wspomniał mi się jeden kamrat, który dawno temu na Amelongu łapnął ci mu karasia, pleca albo co inszego i ten karaś kozą mu się obrać czymś bildy, jakieś trzy życzenia, które mu się zbajstlują, te ino ta ryba wciepnie nazad do wody. Wciep, pomelikował i godą. Chciałbych pojechać do Indiów. Coś ich mrgło i rozsiedzić i on na elefancie blank we pośrodku Indiów. Gawcy tak na obkoju zaś godą. A te roski to ja by chciał znosić się w takim srogim palaszcie, takim pałacu srogim. Ani się nie spodziewa, sam już jest szykownie obleczony na takiej srogiej zofie w richtig gryfnym, dupnym pałacu. Trochę się dziwuje, ale już zaś godą. A te roski chciałby się legnąć na tej zofie, zdziepko się ponynać ze taką wizgyrną hinuską. Zetrwało mało wiele, a on ci się przecucił, ale taki blank sagi, szumny i szwarny dziołhy, koknął ci tak na nią, a ona ci jeszcze miała taki czerwiony
flek na czole. Wiecie jak to te hinduskie mają? Wziął i zdropał i ten flek i wiecie co? Wygrał jeszcze Syrynka dawniejszą. Jak już powiedział, przegodał do mnie ten kaper we wadywannie, rządził coś po jakimś popielcowym kozaniu, mi skorzy jeszcze przegodał po łacinie, co by mi przypomnieć, i że jest, że Hasio, i że we Hasie się zaś obróca, godą wam zgłupiał do imentu i zaroski też popędalowowe do szynku na krzyżowo, bo mi całkiem i dych i godanie odjeno, tak choby mnie na coś ich za hirtą chyciło, bo co. Szluknął jak ze dwa i pędaluję na do chałupy, a moja Elza ze sąsiadem bierą się, co by mi tego kapera zarżnąć, zaciukać. Żal mi się go zrobiło, a i tak do dzisiaj do tej badywannie pływał. Można go do Wilina bez roguchowia w ten czas już zaś mi co rzeknie, nie? A na osadek pokwanckali mi się na tego śledzia ze moją starą, chociaż nie było mi za tyle do uciechy, oj nie było. A i że mam jeszcze takich kamratów, którzy mają radzi ludzi za bozna robić, za balek kiś, to się spamiętał deczko i tak przed 12 w nocy poszli mi wynokwiać te roztomajte popielcowe, jeszcze za stary polski popielcowe kozania. Gryfny to ci był kiejsik zwykły. Taki jak dawniejszy babski Cumber do śląskich kuchary, jak niemiecki Fastnachtdienstag, lebo przeblekanie się za dziadów, cyganów, Żydów i innych łochentoli i robienie błoznów i roztomajtych głupot. A wszystko to nie było na cześć, bo trzeba było już dobrze mieć pod mycką, być dobrze hyconym, co by to wynokiać i zbajslować. Jakie godą nie poradza się wszystkiego sam teroski wspomnieć, ale tela bocza, co jeden kamrat powiedział taki długi, chyba ruski, wiecie jak to oni poradzą, toast. A szło to jakoś ich tak. Francek od Gmyrcyny psiął tam taki jedny Agnes i chnet ci też ją się był z nią łożeniu, a i że miał taką robota, musiał zaroski po tym wesieli wykludzić się, pojechać na jakąś delegację. Wiesz, Agnes, przyjada chyba za jakieś 3 dni, ty się nie nerwuj, ty się nie trop, bo to przeca roz z was leci. No i pojechał. Nie było go 3 dni, tydzień, miesiąc, a że endlich Agnes znerwowała się i tak jej to dopolało, i że podeptała na poczta i posłała 10 telegramów. Ja, w ten czas jeszcze poczta polsko takie telegramy oznosiła, nie to co teraz. Do tych kamratów wysłała te telegramy do kamratów Facka, których znała. Zaroski na drugi dzień, briefträger przysmycał i łorot 10 telegramów, w których każdy ze kamratów, każdy naszkryflał ci był tak. Nie trop się, Agnes, Francek jest teroski umie i chnet docia nazad przyjedzie. No toż, ludzie, no to szluchnemy zarychtycznych kamratów, na których zawdy możemy się spuścić, zawdy idzie na nich rachować. Bo jak godają Poloki, niedaleko pada jabłko od jabłoni. A zaś nasze Karlusy godają tak, i że nie zatela śleci Polok od jabola. Jeszcze jeden przebłysk, jeszcze za kapelunka, w Elzino nachymda, na karwlaju ze srogi hantu, nikiej ornat, wlosna ryczka, choby na kazalnica i za czym, co powiedział, prasknął ci jak długi na pycho. Te popielcowe kozania, to był kiejsi gryfny zwyk, najisto gryfny, bo to jest tak. Kiedy się człowiek dobrze naćko, śluknie ku temu dobre piwo, lebo szykownego sznapsa, to zaroski mu ci się lędzy głos knojtluje i na poczyno panzolić. Nikiej to są Tadeusz Bojżeleński kiejsik pisał,
miast czerpać próżną chwałę w tym, że jak z książki gada, w głupiutkie słówka małe calutka się rozpada. Jak błazenkowie mali, słówko się słówkiem cacka, to język mu wywali, to szczypnie go znienacka. Tak odał Bojżeleński. Wiele bych sam szło jeszcze o pedzie roztomajtych grzystów, kiedy się przy takiej przyleżytości roztomajte wicmany, wigiejce, szpasowniki nafanzolili, ale styknie tego, bo jak wszystko co dobre, aby przynajmniej jeden koniec. Jak odał jeden mój kamrat, który wylazował ze prykola od swojej lipsty. Tak też kiejsik po każdej szumnej srogiej zabawie przylazował czas na podkórek. Na ten czas nad rańcem, na doświtku, kiedy już napoczynają kokoty piąć, ten podkórek to kiejsik było fajniste śniadanie po całej nocy balangowaniu. Kiedy ci to tak dawało się na stół burakowo zupa, poradniowy bigos i całkiem pęta wusztu. Te rostki we zapustny wtorek, we tego śledzia, to za starego pierwy, kiedy na Zygorze pikło 12, wyszaltrowało się muzyka, albo muzykantów, kiedy byli, muzykanty przestawali grać, a gospodarz smyczał ze kueni na stół terina ze srogim, kolistym deklem. Wszystkie stowali naokoło, a gospodarz dźwigał ten deklik i spod niego wyfurgnął dziambel, albo inszy jakiś ptok. Teraz co nie śmiał, to być papuga, kiero jeszcze by go dała, co by gościu mogła naznać, co by ją mieć sobie nocy z kuli tego, co by nocy szczerują. No. Na tej srogiej terinie łostowali harynek, ten śledź, nie? I jajca. To wszystko na to, co by ludzie spokopili i że na tym całkiem zapustym, że tym całkiem naszym zapustym uciekło, pitło na zicher mięso, a przyszli jajca i wszystkie pisze, wszystkie sorty rybów. We ta noc, we ten zapustny wtorek, to była wieczerzo, do kiedy się rychtowało harynki, jajca i mleko. No, post całkiem pyskiem, post od wszystkiego, no hopy, można nie blanku od wszystkiego, baby też miarkują oczy mioterowskiego dom, nie? Ale posłuchajcie już zaś tych gryfnych sztrofek. A tymczasem na krysztale król śledź zasiadł okazale, no minęły grzeszne czasy pączku pszynek i kiełbasy, bo za śledzia jegomości cały naród pości. Są i jaja, jest oliwa, a śledź bladą twarzą kiwa. Kto by bardzo użyć rad, ten ogonek śledzia zjadł. Tego śledzia na isto trzeba było weczkać, na ostatek popić mlekiem. A w to by już zaś tego nie zrobił, to był coroń i łoszkliwiec. A ta szczoda popielcowo, to już zaś był taki zwych od dawnego pierwy. Kiejsich to było tak, co ichni biskup suł jego łowiecką Hasię na głowa, a nie skorzy po psalmach pokutnych, wyciepował ich ze świątyni, śpiewał słowecka, którymi Pombuczek zapowiedział Jadamowi wyciepnięcie ze raju. Wszystkie pokutniki styrceli za drzwiami, targowali się na 4 sorty z kolei ich grzechów. Byli to takie, wiecie, ślimtające, słuchające, poklęcząsku i styrczące. Pierwsze blank nie mogli wlazować do kościoła i no fechtowali inszych łożykanie za nich. Te drugie mogli już zaś stoć we sieni kościoła i słuchać, co biskup, a terowski farol uczy. Te po kręczącku wlazowali do głównej nawy i biskup mógł ich pobłogosławić. I no te ostatnie, te stojące, mogli rzekać na całej mszy, ale bez komunii. Wszystkie już zaś pokutniki mogli rzekać w odpuszczenie grzechów we wieli czwartek. No, śledź i pośledził, a o sprawią Eugen